ثم الحمد لله نحمده ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله في كتاب الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. I zahvala, o hamdi amare Jaratindžijaske, amare Stvoriteleske, Allaheske Azze ve Dželle, Subhanallahu Teala, selami, salavati anaja upro amaro manglo manuš, kote o Allahi odbiringja le, amaro Habibullah, amaro Resuli, amaro muderesi, amaro profesori, amaro vodiči, o Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem. Selami, salavati keraja upro leskiri cenimi familija, amare pejgambereskiri, upro leskere ashabija, upro taibinija, upro ensarije. Ma te bistra i amare precija, amare familije, amare phralja, amare phenja, amare dija, amare dada, so nakhle akale uzvišeno porukaja: إن الدين عند الله الإسلام. I lenge da, inšallah, ko akava mubareko dive, o Allahi Azze ve Dželle i lenge da, inšallah, magfireti, neka kerel ko ahireti dženeti sa amarenge so nakhle akaja dunjaja. Avdive siem petak, sar so džanena, džuma gjuni, megjutoa, pošto isi amen akava ukubeti so alo, akava pharo bolest, nasvalipe so alo, pa odložingjem i džuma, pa inšallah Allaheskere emreja, khere siem sarine te sačuvina amen, te arakha amen taro akava virus, posigurno amenge, akana za akana, pošto sar so džanaja hem informacije isi amen, ko Göteborg, ki celo Švedska, na samo ki celo Švedska, voopšto ko celo dunjaluko vladinela akaja bolest, epidemija. Pa adaleske, inšallah, Allaheskere emreja, avdive ka kera jekh tikno nasihati, hem te kldina amenge amaro podne namaz. Jer džuma našti kldinela pe ako na siem ko džemati. Znači, avdive sekoj peske khere ka kldinel o podne namaz. Namesto džuma, znači, ka kerel nijeti te kldinel peske podne namaz, so odova džanaja isi duj rekjatija suneti podnevsko, palo suneti avela i kameti, palo i kameti avela o farzi, podne namaz kerena nijeti, em, znači, selami dela pe palo štar rekjatija, zatim isi amen pana duj rekjatija son suneti, agjaar da završinela pe o namazi. Megjutoa, hali vakti tumaro, pa te kldinen, te keren ibadeti samo štar rekjatija te kldinen farzi, pa elhamdulillah, kabuli ko Allahi dželle šanuhu, subhanallahu ve teala. Sajdime phralalen hem phenjalen, so sien ko mreže socijalna, ko Facebook. Avdive odlučingjem te kera lafi taro amaro manglo manuš, manglo manuš, robo e Allaheskoro, kote o Allahi hem više le manglja le ki akaja dunjaja, adava i tano amaro poslaniko, amaro Resuli Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Hem ma oven škrta, koga andinena o anav leskoro Muhammed, vakerela pe hem sarine te vakera sallallahu alejhi ve sellem. Koga vakeraja sallallahu alejhi ve sellem, džanen deka o šejtani da našela taro amare khera hem našela amendar. O pejgamberi Muhammed alejhi selam e Allaheske sine Habibullah, so značinela najmanglo, najsevgilija e Allaheske sine amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam. Mada i okola da pejgambera so sine angleder, i lenda isi len isto predinstvo ko Allahi dželle šanuhu, i lenda manglja len. Ali sar prvo te džana deka sekova poslaniko so alo isi le po anav kote o Allahi dželle šanuhu, e Isaske alejhi selam, leske vakergja Ruhullah. Ruhullah, so značinela, o Isa alejhi selam, tari Mejrema i daj, alo Ruhullah, i adaleske ov vikinela pe pejgamber Ruhullah. O Musa alejhi selam, ov e Allahea kerela sine isto lafi. Pa adaleske o Allahi azze ve dželle le vikingja le Kelamullah. Znači, Kelamullah značinela deka kergja lafi e gudle Allahea azze ve dželle. A katar akana vakeraja Habibullah, znači pejgambereske Muhammed alejhi selam. Ali ma te bistra e Ibrahime, amaro papo e dineskoro. Ov vikinela pe Halilullah. So značinela Halilullah? Halilullah, prijateli e Allaheskere azze ve dželle sine. Znači, prijateli e Allaheskoro sine amaro Ibrahimi alejhi selam. Pa zatim, elhamdulillah, ake o zadno, hem više nane te aven pejgambera ili poslanikija, zadno i tano amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, avdive o lafi ka ovel taro amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam. Soske? Ač, keraja avdive leskoro lafi, leskoro veličanstvo avdive, pošto avdive 20. Rebijul Evvel. Znači, masek kote o pejgamberi Muhammed alejhi selam alo ki akaja dunja. Znači, amen mora i lestar da te kera, taro amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam, but lafi te kera, ali našti te dovršina leskere lafija, leskiri istorija tani but bari. Hem leskoro našti te la o penkalo hem te pišina, o mastilo ka trošinel pe, hem našti završinaja. Leskiri istorija amare pejgambereskiri tani but bari, manglo ko Allahi azze ve dželle. Sar prvo, ov sine manuš ko Allahi azze ve dželle, poslaniko Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kote o Allahi biringja le te ovel Resulullah. O Allahi biringja le ki Saudijska Arabija. Megjutoa, na značinela deka ako biringja le ki Arabija, pa samo Arapenge. Nego o pejgamberi Muhammed alejhi selam, o Allahi angja le akate ki akaja dunjaja sa e manušenge, insaneske. Dali o manuša i tane kale, dali o manuša parne, dali o manuša žuta, dali thule, dali slaba, dali barvale, dali čorole, dali nasvale, dali saste. O Allahi azze ve dželle bičhavgja le ki akaja dunjaja sar milost, sar rahmeti. Ovoja ma amen but ajetija. But ajetija ko Kur'ani so pišinela taro Muhammed alejhi selam deka ov svedočinaja deka ov tano stvarno pejgamberi, zapečatimo pejgamberi ko Allahi azze ve dželle. Sar? سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Zapečatirimo, istinito, deka amaro Allahi vakergja deka stvarno ko Kur'ani deka ov i tano robo e Allaheskoro, hem poslaniko e Allaheskoro. Našti nekoj te vakerel, znači, nane amen dokaz deka nane, nego čače i tano poslaniko taro Allahi, i akale ajetea dokažinela amenge deka o pejgamberi amaro Muhammed alejhi selam biringja le, hem gelo ko arši, hem angja amenge, o kergja lafi e Allahea azze ve dželle, molingja e Allahe zul dželali vel ikram te anel amenge o namazi. O namazi sine 50 rekjatija ko dive te kera. Megjutoa, amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam rodingja afi, magfireti taro Allahi azze ve dželle upre ko miradži, rodingja koga sine, rodingja lestar te šaj te smanjinel amenge, i o Allahi azze ve dželle smanjingja, angja ko pandž vaktija amen te kera o namazi. Eke avdive, sar so dikhaja amenge, ej džemat, amenge sa servirimo i tano. O dini, elhamdulillahi rabbil alemin, angja le amenge, elhamdulillah, servirimo, hem adala pandž rekjatija so ka kldina len ko dive, amenge priznato i sar te phene 50 rekjatija ko dive keraja, ko dive keraja. Zamislinen, znači, kobor nagrada ko Allahi isi amen te kera o pandž vakatija ko dive, a isi amen nagrada sar te phene 50 ko dive namazija kergjem. Pa adaleske trebela te ovel amen bari ljubov ko pejgamberi Muhammed alejhi selam. So značinela amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam alo so jedna zadača amenge akate te na thabljova ki jag. Znači, angja amenge instrukcija taro Allahi azze ve dželle o pravilno drumo te astara le. Sirata mustakim. Plus, amen trebela te kera e pejgambereske but sajgija, a koja sajgija? Te ana salavati. But i važno, ko hadisija pišinela amenge, četvrtok prema petok trebela te kera but salavati amare pejgambereske Muhammed alejhi selam. Na značinela kobor ka šaj te kera. Kobor ka ana salavatija, sallallahu alejhi ve sellem, Allahumme salli ala sejjidina ve nebina Muhammed. Znači, salavati te ana amare pejgambereske, soske amen salavati anaja? Amen ko dive pandž puti kldinaja o namazi. Pandž puti, zamislinen kobor puti ettehijatu lillahi khuvaja ko namazi hem vakeraja ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu, hem salavati anaja e pejgambereske. Na samo e pejgambereske salavati so anaja ko namazi. Ko namazi anaja salavati amare dajake da, amare dadeske da, amare familijake da. So nakhle i dunja. Dikhen, subhanallah ve teala. Pa adaleske o namazi ma bistren. O namazi, ko namazi amen anaja salavati amare pejgambereske, anaja selami, salavati, oprost amare dajake, amare dadeske, amare familijake, te oprostinel amenge. Ja Rabbi, Zul Dželal vel Ikram. Dikhen, kobor važnost isi o namazi. I ako mangena oprost tumare dijenge, tumare dadenge, amare pejgambereske, hem sarinenge so amen mangaja, znači ko namazi, ettehijatu lillahi ve salavatu ve tajjibatu ve selamu alejna ve ala ibadillahi salihin, ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu, hem vakeraja i dovaja, znači, oprost rodaja amare dijake, amare dadeske i amare familijake so najpaše. I adaleske keren namazija, ko namazi dobinena i tumare soj tane ko mezari, dobinena sevapi so kerea tu namazi, to namazi so ka kere isi le baro uticaj, hem hem te čhavenge, hem te familijake, hem tuke, hem e merhumenge so nakhle i dunjaja, te dijake, te dadeske, te roditelenge. Džanena šukar. Znači, akava i dini tano živo dini, dživdo dini. Dživdo dini kote amen akaleja dišinaja, 24 saatija siem amen akale uzvišeno dineja. 24 saatija, celo vreme siem akale dineja. I adaleske amen o dini mangaja le, hem respektirinaja le, a nitu pa dozvolinaja nešto protiv ko amaro dini te vakerel pe. Znači, na dozvolinaja o Kurani te kerel pe lafi protiv o Kurani. Na dozvolinaja sar muslimanja te kerel pe protiv o pejgamberi Muhammed alejhi selam. Amaro dini, dobokar so amen ceninaja le, na dozvolinaja upro amaro džamije nešto te kerel pe lafi protivno. Amen na dozvolinaja protiv te kerel pe lafi, znači, taro dini amaro. Megjutoa, i amaro da dini, i o pejgamberi da Muhammed alejhi selam mukhlja amenge amaneti, i amen da ma te vregina javera religije, javera dinija, na sminaja te vregina javeren. Amenge naredimo taro pejgamberi Muhammed alejhi selam, hem ma te mislina lošnipe nikaske. Amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam vakergja: akava dini tano dživdo dini, hem na sminaja te kera nekaske protiv nešto ili nasilstvo. Nažalost, isi dosta avdive manuša, kote na džanela i suština e dineskiri, na džanela e pejgambereskiri suština, amaro pejgamberi vakergja: tumen mangel man, da, koj ka mangel man, vakerela, but ki akaja dunjaja, demek, amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam, te džane deka to dini tano usavršimo. I amen mangaja e Allahe Zul Dželali vel Ikram, mangaja e pejgambere Muhammed alejhi selam dujto, znači, mangaja, elhamdulillah, amare čhaven, mangaja amare dija, amare dade, mangaja amare romnjen, mangaja amare familija, e posle mangaja tut. Dikhen o dini o islami, subhanallah ve teala. Znači, o dini o islami nane o problemi, vakergja, tu prvo, tuke samo te ove dopadljivo, em tuke samo te misline, te ovel tuke šukar. Samo tuke šukar. Nego o dini vakergja amaro profeti, amaro Muhammed alejhi selam, vakergja, hem šukar tumendar okova manuš, nane verniko šukar odova manuš, ako na mislinela pe phraleske isto sar peske so mislinela. I adaleske amen trebela na samo amare phraleske, amare phenjake, nego celokupno amare familijake trebela te mislina o šukaripe. Celokupno trebela te mislina insaneske avrijal o šukaripe. Znači, amaro pejgamberi angja amen ki akaja, znači, ko akava dini, sikagja amen o pravo drumo, znači, amen te manga e pejgambere Muhammed alejhi selam, e togaš vakerela amaro dini ka ovel usavršimo, em ka ovel tut imani, em ka ove, elhamdulillah, pravo muslimani. Togaš sian pravo muslimani. Znači, tu trebela, znači, e Allahe te mange, e pejgambere te mange. Soske? Koga lelan zavet, koga lelan akava dini upro to pike, so vakergjan o prvo lafi? Vakergjan: Ešhedu en la ilahe illallah. Me mangava e Allahe, o Allahi tano jekh, hem leske sudrugo javer nane. Znači, verujnava, hem poštujnava kalbea deka o Allahi tano jekh. A o dujto so vakergjan? Dali setinea tu, phrala musliman? Muhammeden Resulullah. Ešhedu en la ilahe illallah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Verujnava ko jekh Allahi, svedočinava deka isi jekh Allahi, hem svedočinava deka o pejgamberi, mo poslaniko Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dikhena li akana? O šahadeti tano podelimo ko duj delija. E adaleske amen trebela, znači, ma te dža dur. Uvek sa so ka počmina, sa so ka ovel amari buti, te astara akava dini islami, elhamdulillah, ozbiljno, hem šahadeti, ko šahadeti isi amen sa. A te mangaja Allahe zul dželali vel ikram, hem svedočinaja, hem o dujto vakeraja deka amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam, svedočinava deka o pejgamberi. Soske svedočinaja? Pa o Allahi lela le uza peste, elhamdulillahi rabbil alemin, dikhen. Znači, vakergja amenge deka o pejgamberi Muhammed alejhi selam tano leskoro resuli, leskoro robi, leskoro robo, i adaleske, phralalen, ko dini, ko islamijeti, znači, amen siem dužno te poštujna e pejgambere Muhammed alejhi selam, soske o pejgamberi Muhammed alejhi selam angja amenge pravilnost sar te živina. Hem amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam vakergja amenge ko but hadisija, kote vakergja amenge, za da bi te manga amen ki akaja dunjaja, širinen selami. Širinen selami. Selamu alejkum. Kas ka dikhe, phrale muslimane, selamu alejkum. Alejkum selam. Znači, širinen selami te manga amen. O dujto, amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam dingja amenge but instrukcije, but pravilno drumo, kote vakergja amenge, pre te nakhel i dunjaja da, vakergja amenge, mukhlja amaneti amenge. Kova amaneti? E vakergja, prenesinela o Buhari taro hadisi: Mukhlum tumenge duj bukja so svetinena dive taj rakjate da. A kola i adala duj bukja so svetinena? Koj ka podržinel pe, vakergja amaro pejgamberi o Muhammed alejhi selam, ko dini, ko islamijeti, koj ka podržinel pe akale duje bukencar, duje bukencar, sunetea, mo suneti te ikerel, sallallahu alejhi ve sellem, hem te ikerel pe ko Kurani, te čitinel o Kurani, nane te zalutinel. Adaleske amari dužnost, sa avdive so keraja. Amen, elhamdulillahi rabbil alemin, uvek te setina amen amare pejgambereskere postapke. Na primer, ali akaja pandemija, sar so dikhaja akana ko 19 ali amenge. Amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam, ko adava vreme, ko adava vreme ov vakergja: Ma džan ko javer gradi, ma te širinen i odija šuga sine porano. Znači, odija zarazno bolest. Sar so akana, akaja zaraznost moderno ko 19, agjaar sine porano i šuga. Znači, džanaja odija zarazno bolest, i vakergja, i obolinge pe but ashabija, but obolinge pe kote sine ko Jemen, pa pučena sine amare pejgambere Muhammed alejhi selam: Ja Muhammed, me mangava, vakerela, te ava mange ki Medina, me sijum ko Jemen. Na, na, ka beše, vakergja, adaligane kaj so sijan ko Jemen, vakerela, jer bi ako aljan akari ka ane odija bolest, em ka prenesine, ama ka mera. Vakergja, abe, vakergja o meribe, kullu nefsin zaikatul mevt. Vakergja, adava e Allahestari, vakerela. I te nakhe da i dunjaja, ka nakhela sar šehidi. Pa mangava te povrzinav akaleja sa, hem te vakerav tumenge. Ma te iznenadinen tumen, ako akava bolest dokačingja amen da, so siem akana momentalno ki teško situacija. Ko akaja situacija, momentalno, amaro pejgamberi vakergja, koj ka nakhel akale bolestestar, taro akala epidemije, ov i tano šehidi, džala sar šehidi ko ahireti. Ako sijan tu pravo verniko, ako sijan tu pravo mumini, odova Allahi mangla agjaar te dobine adaja bolest, i Allah rahmeti lese manuš nakhela. Samo te potencirina. Jekh phral tari Belgija, hodža i tano, imami tano, međutoa, kergja lafi, nakhla e dunjaja, jekh phral nakhla e dunjaja ki Belgija. Akana čhivena ko Facebook, džanena, nakhla e dunjaja filan manuš, sa šukar, ama me harica te zameringjum leske, međutoa, inšallah, neka oprostinel o Allahi dželešanuhu, neka bajrarel amaro imani poviše. Koga adava phral nakhla e dunjaja, čhivgja le ko Facebook, nejse, šukar i adava. Te džanel informacija o narodo, o insani, deka nakhla e dunjaja o phral. Ama akana ne mora te naznačine ko Facebook, na mulo tari korona. Znači, ate već tu bari greška kergjan. Soske pišinea na mulo tari korona, kova. Odova he Allahestar so ka avel amenge o meribe, dali korona, dali slabo srce, dali udar na mozog, dali saobraćajna nesreća, dali zemljotres, dali kova. Gotovo više adava. O Allahi azze ve dželle lela, lela, vakerela, o ruhi hem gelo, ama na značinela akana te potencirina hem te pišina na mulo tari kovida. A okola manuša so merena taro ko-19, znači tari takova virus, i znači so e akana ola demek, dali isi te disavi razlika? Nane nisavi razlika. Ov da ki phuv ka khuvel, okova da ka khuvel ki phuv isto, andre tele ka khuvel, 2 metre tele. Našti amen ate te vakera, te naglasina, pa te pišina ko Facebook, na nakhla taro ko-19. Adala bukja phralalen hem phenjalen džanen deka tane negativna ko uticaj ko islami. Adaleske amende ko islami nane adava, znači, te pišine soske, sostar nakhela i dunjaja. Nakhla, alo sebepi, nešto mora te ovel ki akaja dunjaja, ki manuš te nakhel i dunjaja. Našti tu nakhea i dunjaja, tu li, me li, kaske ka avel, elhamdulillah, avdive, subhanallah ve teala, o Azraili alejhi selam ka avel, ka lel amari duša. Mora nešto sebepi te ovel ki te amen te mukha akaja dunjaja, mora te preselina amen. Večno našti ačhovaja akate. O sultanja da, o najbare barvale manuša, najbare predsedatelija, najbare sultanja, pa nakhle i dunjaja teli phuv tane. Kamoli amen. Ha? Jekh dive, kullu nefsin zaikatul mevt, summe ilejna turđeun. Znači, mora jekh dive te napuština hem te ukusina o smrt. Znači, adaleske, te napominav tumen, hem te dav tumen nasihati, te džanen deka adava manuš, adava phral, adaja phen, so nakhla akale dunjaja, so nakhela ili ka nakhela akale dunjaja, o šerijatska pravilija, propisija za pogreb, te paronen pe adale phrale ili phenja, ako nakhla so ko-19 akale bolesteja, znači zarazna bolest, na kerela pe gusuli. Znači, na, te vakera poprosto harica, na angjarela pe i dženaza, ili o mejti, ili o phral i phen kaj nakhla i dunjaja. Znači, amen džanaja ko islami, ko dinijeti, mora te ovel pači, ili mora te ovel čisto te nangjara le, te thova le, gusuli te da le, tahareti te da le, kefini te učhara le, te kera le, sa po propisno, znači islamsko. Međutoa, ki akaja situacija, akana sar soj, znači, akaja zarazna bolest, znači, ako isi podatke, iklola i dženaza tari infektivno, znači, infektivno odelenje, onda ma pipinen i dženaza. Ma phraven i dženaza. Zer odova phrajbe so ka phraven le, ka zarazinen tumen, na tumen samo so ka zarazinen, nego tu da ka zarazine te čhaven, te familija, te unukon i dalje. Soske ov gelo više, gotovo. Znači, nakhla, Allah rahmet eylesin, adaleske o šerijatsko pravilo, propis, vakerela amenge, ma phravi dženaza, dženaza samo, vakerela, čhiv o kefini andre ko sanduko, hem ker leske tejemumi ko grobija, ka le phuv, hem ka kerel pe hodža, ka le leske, ka kerel leske phuv, ka čhivel leske upral trin puti tejemumi, hem dženaze namaz ka kerel pe, ka kldinel pe leske, adava i leske priznajmo sar te phenen gelo peske, elhamdulillah, pači ili čisto te vakera i dženaza geli peske, hem završindilo leskoro o šerijatska propisija. Megjutoa, avdive desinena pe situacije kote dikhava hem šunava, doznajnge deka tari infektivno i dženaza, ola phravena o tabutija, pa i čak više phravena le, nangjarena i dženaza, hem astarena kovid, odija ko 19. Pa adaleske preporuka, znači, te dav tumen o šerijatsko pravilo, znači, sar amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam kergja le akava, pa me da tumenge isto ova prenesinava, znači, ako nakhla akale bolestestar, kaja bolest, o Allah mukhlja bolest, nešto manuš te nakhela kaja dunjaja te ol sebepi. Ama, znači, kerela pe tejemumi, znači, hem dženaze namaz kerela pe leske, agjaar da završini buti. Akate, ki Švedska, posebno ki Švedska, man sine man situacije, akaja situacija so iklona taro infektivno, adava pečateja, znači, avela, znači, odija dženaza i tani phanli hermetički, isi la kesi ili najlon kese, celo najlon kese, adava kese koštinela 2000, 3000 kruni, specijalno i tani patentea, znači, adija dženaza, adava phral phen so nakhela i dunjaja na sminea te phravel le više, gotovo. Znači, phanlja pe, hem više gotovo, samo kerela pe ko grobija tejemumi, hem o kefini čhivela pe leske andre agjaar motimo, čhivela pe leske andre, leskoro sleduvanje soj, hem phanela pe o kapako, hem kerela pe tejemumi upre ko grobija, znači, i čhivela pe, znači, kerela pe dženaze namaz, soj najvažno, keraja štar tekbirija, hem nijeti keraja, znači, molinaja Allahe Zul Dželal vel Ikram te o gunaha adale phraleskere, phenjeskere te oprostinel pe leske, znači, zatim ki phuv khuvela. E, znači, koga ka khuvol ki phuv, elhamdulillah, keraja isto dovaja e mejteske ili e dženazake, so nakhla i dunjaja, agjaar završinela pe, znači, o proces.